Gong-Zoh 1906 wuov pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa. Da'5 zaang da'1 yiemc. Aengx maaih dauh mienh mbuox heuc Aa^naa^nie caux ninh nyei auv, Sapv^fi^laa, maaic nzong ninh mbuo nyei ndau. Da'2 yiemc. Aa^naa^nie nzepv cuotv deix maaic ndau nyei nyaanh. Liouh ninh ganh longc ninh nyei auv yaac hiuv nyei. Ninh aengx dorh deix mingh jiu bun gong-zoh mbuo. Da'3 yiemc. Bide gorngv, Aa^naa^nie aac, meih zoux haaix nyungc bun Saadaan gunv meih, bun meih maaih hnyouv gorngv baeqc nduov Singx Lingh ziouc nzepv cuotv deix maaic ndau nyei nyaanh? Da'4 yiemc. Maiv gaengh maaic se meih nyei ndau maiv zeiz? Naaiv deix ndau maaic liuz se meih ganh nyei nyaanh maiv zeiz? Haaix nyungc bun meih nyei hnyouv hnamv cuotv hnangv naaiv nor zoux? Meih maiv zeiz gorngv-baeqc nduov mienh, meih gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh. Da'5 yiemc. Aa^naa^nie haiz naaiv deix waac, ninh liemh zeih ki njiec ndau daic mi'aqv. Haaix dauh haiz naaiv deix sic za'gengh gamh nziex haic. Da'6 yiemc. Yiem wuov nyei mienh lunx mienh dongh sin zorqv ndie damh damh jienv Aa^naa^nie nyei sei gaeng mingh biopv. Da'7 yiemc. Aengx nqaeqv aav lamh deix buo norm ziangh hoc ninh nyei auv yaac bieqc daaih. Ninh liemh maiv hiuv duqv naaiv deix sic cuotv. Da'8 yiemc. Bide naaic ninh mbuox, Yie maah! Meih mbuo maaic ndau nyei nyaanh duqv mbuoqc naaiv hnangv. Ninh mbuo dau, Zeiz nyei, duqv mbuoqc naaiv hnangv. Bide, da'9 yiemc. Bide ziouc gorngv mbuox ninh, Meih mbuo i hmuangv weic haaix diuc dongh hnyouv seix Ziouv nyei Singx Lingh? Mangc gaax, biopv meih nyei nqox wuov deix mienh nzuonx taux gaengh ndaangc aqv loh. Ninh mbuo yaac oix zuqc gaeng meih cuotv aqv. Da'10 yiemc. Wuov dauh auv liemh zeih ki njiec Bide nyei zaux-hlen daic mi'aqv. Wuov deix mienh lunx mienh bieqc daaih buatc ninh daic mi'aqv, ziouc gaeng ninh cuotv mingh biopv ninh nyei nqox nyei ga'hlen. 11 yiemc. Zuangx mienh, zuangx jiu-baang caux haiz naaiv deix jauv-louc nyei mienh za'gengh gamh nziex haic aqv. Gong-Zoh mbuo zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic. 17, 11, 12 yiemc. Mangc jienv wuov baac kungx gorngv dorngc waac hnangv. Tov guangc zuiz bun oc. 12 yiemc. Gong-zoh mbuo yiem zuangx mienh mbu'ndongx zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic camv. Nyei sienx Yesu nyei zuangx mienh haaix zanc yaac gapv zunv yiem Saa^lo^morn nyei bingx laangh dorngx. 13 yiemc. Ga'nyiec nyei mienh maiv gaamv caux ninh mbuo gapv zunv, mv baac zuangx mienh taaih ninh mbuo. 14 yiemc. Sienx Ziouv nyei mienh m'jangc m'sieqv gunv zoux gunv tim bieqc camv. 15 yiemc. Weic gong-zoh mbuo zoux nyei jangx-hoc mienh dorh butv-baengc mienh cuotv jauv hlen bun ninh mbuo bueix jiuc bueix ziqc yiem wuov zuov Bide jiex jauv wuov zanc haih duqv ninh nyei dongh linh lamz zuqc ninh mbuo. 16 yiemc. Yiem nitv Ye^lu^saa^lem wuov deix mungv nyei mienh dorh butv-baengc mienh caux maaih hieh guaiv mienv kuonx morh ninh mbuo wuov deix yietc zungv yaac zorc longx nzengc. Zoux hlo nyei Yiutai Mienh zoux doqc gong-zoh mbuo, weic zuqc gong-zoh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic oc. Mv deix Yiutai Mienh, zoux hlo nyei Yiutai Mienh mueic jieqv gong-zoh mbuo zoux nyei. Ninh mbuo zoux hlo nyei mv baac ninh mbuo mv haih zoux wuov gong-zoh mbuo gong. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv duqv Tin-Hungh lengc, ninh mbuo mv haih zoux gong-zoh nyei gong. Liuz ninh mbuo buatc mv deix Yiutai Mienh, zoux hlo nyei mienh, buatc gong-zoh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo oix zoux, ninh mbuo zoux mv cuotv, ninh mbuo nzorng haic. Ninh mbuo zoux doqc naaiv gong-zoh mbuo oc. 17 yiemc. Zoux gau domh sai mienh caux ninh nyei yietc zungv doic, dongh Saa^ndu^si wuov jauv mienh, hanc haic gong-zoh mbuo. Saa^ndu^si wuov jauv mienh hanc haic gong-zoh mbuo zoux nyei. Ninh mbuo longc Tin-Hungh nyei lingc, longc Yesu nyei lingc zoux mbuoqc horngh nyei sic, dongh jauv mienh naaiv, mueic jieqv haic gong-zoh mbuo. 18 yiemc. Ninh mbuo ziouc zorqv gong-zoh mbuo dorh mingh wuonx jienv domh zuangx loh. 19 yiemc. Mv baac naaic muonz maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih koi loh-gaengh dorh ninh mbuo cuotv mi'aqv. 20 yiemc. Mbuox ninh mbuo, Meih mbuo mingh wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv zorqv naaiv siang-maengc nyei jauv-louc yietc zungv gorngv bun zuangx mienh muangx oc. 21. Lungh mbiouh mbiouz njang hnangv, ninh mbuo ziouc ei jienv naaiv deix waac bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv njaaux zuangx mienh aqv. Domh sai mienh aengx caux ninh yiem wuov nyei mienh muoz, mienh doic daaih zunv ninh mbuo heuc gunv sic wuic nyei mienh, se I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gox daaih nzoih yaac paaiv baeng mingh wuov loz-dorh gong-zoh mbuo cuotv, gong-zoh mbuo daaih oc. 22, mv baac mingh taux wuov baeng lorz maiv buatc gong-zoh mbuo, ninh mbuo ziouc nzuonx gunv sic mienh wuov gorngv, 23, Yie mbuo taux wuov loh yaac buatc loh, forv jienv longx nyei baeng yaac zuov jienv gaengh ndaangc nyei. Mv baac yie mbuo koi gaengh bieqc mingh maiv buatc yietc dauh mi'aqv. 25, goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei baeng-bieiv caux sai-gorx, sai mienh bieiv mbuo haiz naaiv deix waac, ninh mbuo hnamv maiv tong, maiv hiuv duqv hnangv naaiv deix sic nqa'haav oix hnangv haaix nor. 26, wuov zanc maaih laanh mienh daaih gorngv, Muangx gaax, meih mbuo zorqv wuonx jienv loh wuov deix mienh ih zanc yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov njaaux mienh aeqv? 26, baeng-bieiv caux jienv ninh nyei baeng ziouc mingh dorh gong-zoh mbuo daaih, mv baac maiv zoux ciouv bun gong-zoh mbuo. Baeng gamh nziex zuangx mienh haih zorqv la'bieiv zong ninh mbuo mv beih. 27, baeng dorh gong-zoh daaih souv jienv gunv sic mienh nyei nza'hmien. Domh sai mienh ziouc zaah naaic ninh mbuo. 28, ninh gorngv, Yie mbuo hatc meih mbuo cin-maanc maiv dungx longc naaiv norm mbuox njaaux mienh ni. Mangc gaax, meih mbuo njaaux nyei leiz zunh buangv Ye^lu^saa^lem Zingh aqv. Aa niaa, liemh wuov laanh mienh daic nyei sic meih mbuo oix hoic yie mbuo ndaam-dorng. 29, Bide caux wuov deix gong-zoh mbuo dau, Yie mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh, maiv zeiz muangx mienh. 30, meih mbuo zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax daix ninh mv baac yie mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. 31, Tin-Hungh taaih ninh faaux hlang bun ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx zoux bieiv zeiv, yaac zoux Njoux Ziouv bun I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. 32, yie mbuo weic naaiv deix sic zoux zorng-zengx Tin-Hungh zeix Singx Lingh bun mienh, bun muangx ninh nyei waac nyei mienh. Singx Lingh yaac caux yie mbuo zoux zorng-zengx. 33. Gunv sic wuic nyei mienh haiz naaiv deix waac, ninh mbuo qiex jiez mbienv nzuonx bung oc. Haiz hnangv haaix yaac oix daix gong-zoh mbuo aqv. Mv baac maaih dauh Faa^li^si Mienh mbuox heuc Gaa^maa^li^en, zoux njaaux leiz nyei fin-saeng. Zuangx mienh yaac taaih ninh. Ninh yaac gunv sic wuic souv jiez. Ninh yiem gunv sic wuic souv jiez daaih mbuox mienh dorh gong-zoh mbuo cuotv dangh ga'nyiec. Ninh ziouc gorngv mbuox gunv sic wuic nyei zuangx mienh, I^saa^laa^en gorx-youz aac, meih mbuo oix zoux haaix nyungc bun naaiv deix mienh mv baac oix zuqc longx-longx nyei hnamv ndaangc. Zinh ndaangc maaih dauh mbuox heuc Tu^ndatc, ceng ninh ganh zoux hlo, aengx maaih leih maiv go 400 dauh mienh gan ninh. Mv baac nqa'haav ninh zuqc mienh daix daic. Gan ninh nyei mienh zanc nzengc, ziang naaic baac nzengc mi'aqv. Nqa'haav faaux mienh houz wuov zanc maaih dauh Gaa^li^li Mienh mbuox heuc Yu^ndaatc, yuoqc mienh camv gan ninh, mv baac ninh fih hnangv nyei zuqc mienh daix daic. Gan ninh wuov deix mienh ziang naaic nzaanx nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, ih zanc cuotv daaih nyei sic yie kuinx meih mbuo maiv dungx zoux haaix nyungc bun naaiv deix mienh. Bungx ninh mbuo mingh aqv. Se gorngv meih ninh mbuo zoux nyei caux hnamv nyei yiem baamh mienh cuotv nor, ziouc baaic nzengc mi'aqv. Mv baac se gorngv yiem Tin-Hungh daaih nor, meih mbuo za'gengh maiv haih hingh ninh mbuo. Jiex meih mbuo ganh caux yie mbuo mborqv jaax hnangv. Gunv sic nyei mienh ziouc ei Gaa^maa^li^en nyei waac zoux aqv. Ninh mbuo heuc gong-zoh mbuo bieqc daaih bun mienh longc biaav-bin mborqv aengx hatc ninh mbuo maiv dungx longc Yesu nyei mbuox gorngv haaix nyungc. Hatc liuz ziouc bungx ninh mbuo mingh aqv. Gong-Zoh mbuo cuotv wuic dorngh, cuotv wuic mingh, ninh mbuo njien-youh haic weic zuqc Tin-Hungh funx ninh mbuo puix duqv weic Yesu nyei mbuox diev nyaiv. 42. Ninh mbuo hnoi-hnoi yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac zueih mienh nyei biauv maiv dingh liouh nyei njaaux jienv mingh yaac zunh kuv fienx gorngv Yesu zoux Giduc. Laengz zingh Tin-Hungh tengx meih, tengx meih mbuo doqc nyei mienh maaih cong-mengh oc. Meih mbuo yaac longc hnyouv qaqv chia sẻ jienv mingh oc. Laanh mbuo jiex laanh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo doqc nyei mienh.